Jadi nggak perlu kau bilang kayak gitu, martauli allagan, busanginam. Sude pinomparmu siallagan asa botoonmu, busanginam di hamuna. Tubu ni boru lonte do ho, asa botoonmu busang. Haru ho, nga matua ho, lonte do karejom. Bondamu, udah, bondamu, gratis do ito oleh angka baoa i. Nunga, parjolo martauli, martauli allagan hallekmu sidongan sitorus bujang parbatang. Hutanda do i. Nunga, kariting-kariting jolmana agak pendek kurus. Nunga, bujang hutanda do i. Nunga, sungkun si aha i sidongan sitorus i, tanda ho do Putri Silaban nimmu ma. Itandai do au, molo ndang itanda sidongan sitorus annon au huseat dilana i. Huseat. Sambung au bujang tu sidongan sitorus, nunga. Piga hali itolei ho bujang. Nunga. Ho do na pajumpang sude tu baoa. Ada nggak harga diri kau? Sebagai perempuan kau, udah kau jumpai laki-laki, udah berapa kau makan uang sidongan sitorus bujang? Udah? Kau pikir nggak tahu aku? Itu makanya muncungmu ini jangan sok perasaan suci kau. Jangan sok perasaan suci kau. Udah. Ternyata kau, lontenya kau sebenarnya, parbonda bosi do ho, bujang. Asa botoonmu, aku belum pernah, ya, biar kalian tahu ya. Walaupun aku marhallek sama si Prisa, belum pernah aku entok sama dia, biar tahu kalian. Belum pernah aku jumpa. Tapi kalau kau, bujang, berapa kali kau sama sidongan sitorus? Parbatang do ibana, hutanda do i bujang. Udah. Udah berapa juta kau makan uangnya? Kau ngaca lo, jangan sok alim kali kau, jangan sok perasaan suci kau. Udah tua lo kau. Udah tok sini pun kau, itu urusan kau, tapi kau senggol aku, kubongkar sampai ke akar-akarnya kau, sampai ke ubun-ubunnya kubongkar kau. Marhallek ho muse tu amanta ni jolma. Udah, maaf dah, maaf, ini kusebutkan namanya, si Gabe. Udah, si Gabe Panggabean, boi do ibana tulangku, boi do ibana gabeananku. Nunga, molo na toho do natua-tuana, omakna, boru Silaban, paribanku do ibana. Nunga, alai molo ompung boruna do na manubuhon bapakna, boru Silaban, au tu bapakna do paribanna. Au tantena. Nunga, asa diboto ho, martauli uli lagan bujang inang.